실로 우리의 질고를 지고 우리 슬픔을 당하셨다. 보라 세상 죄를 지고 가는 하나님 어린 양, 그 실로 우리의 질고를 지고 Imaynalla kasankichis? San Juan librota suqta t'aqapi qhawarisun. San Juan suqta t'aqapi mask'arisunchis. Tarinkichis chayqa uj chillayninmantapacha ñuqa ñawirisaq. Chay imas qhipata Jesús riporqa Galilea qocha chimpaman. Chay qochaj ujnin sutin Tiberias karqa. Ashkha runastaj Jesuspa qhipanta rerqanku, imaraykuchus rikorqanku onqosqasta milagrosninwan sanoyachejta. Chanta Jesús uj orqoman wicharispa tiyaykukorqa yachachisqasninwan. Judiospa Pascua fiestankuman qayllaña kasharqa. Jesustaj qhaparispa rikorqa ashkha runasta payman jamushajta. Chanta Felipeta nerqa: Maymantataj t'antata rantisunchej kay tukuy runas mikhunankupajri? Nispa. Chanta nerqa Felipej yuyayninta yachananpaj, imaraykuchus Jesús yachallarqa imatachus ruwananta. Felipetaj payman kuticherqa: 200 denarios qolqewan t'antata rantisunman chaypis, manachá sapa ujman uj chhikallatapis qoyta atisunmanchu, nispa. Jinallapi yachachisqasninmanta ujnin kaj Simón Pedro wawqen Andrés nerqa: Uj ch'iti kaypi kashan, payta phisqa cebada t'antasta iskay challwastawan jap'isan. Chaywanpis, imataj chay kanman kay chhika runaspajri? Nispa. Chanta Jesús nerqa: Tukuy runas tiyarikuchunku, nispa. Ashkha ch'iki chaynejpi karqa, 5000 jina qharistaj chaypi tiyakorqanku. Jesustaj chay t'antasta jap'ispa Dios Tataman graciasta qorqa, chanta yachachisqasninman t'antasta jaywarqa, paykunataj runasman rak'irarqanku. Jinallataj challwastapis munasqankuman jina. Sajsakojtinkutaj Jesús yachachisqasninman nerqa: Puchoj t'antasta oqhariychej ama usunanpaj, nispa. Oqharispataj chay phisqa cebada t'antasta puchojta 12 canastaman junt'acherqanku. Uj sonqolla kaykama ñawirisunchis, uj sonqolla Dioswan kapuwasun chayqa, qankunaman chayamusonqanchis kay bendición, kay gracia manchay mirarenqa qankunapi. Cheqatapuni mana pipis kanchu juchallikojqa. Ñuqa juch'imantapacha iglesiaman rej kani, chaypi yachaqani juchasapa kasqayta, chanta pesachikoj kani, confesakoj kani, ñuqa chayta qhawarqani, jinapi cheqatapuni kay juchasniy pampachasqa kananpaj Jesucristopi kasan. Jinallamanta Jesús wañuspa yawarninta t'aqaspa cruzpi, payqa juchasninchejrayku wañun. Jinapis Jesusqa juchasninchejrayku wañun. Ñuqanchis juchasapa kananchisqa kayta ñawirinchis chayqa, chantapis uyarinchis cheqatapuni. Imaynataj kanman kayri? Nispa. Jesusqa juchasninchejrayku wañun crucificasqa, chantapis juchasninchista pampachananpaj wañun. Ñuqanchis juchasapas kanchis chayqa, payqa wañun cruzpi. Chay niyta munanichu juchasninchista payqa pampachay atiman karqa? Ah, payqa pampachan juchasninchista, chaypi mayllasqa karqa, jina k'achamanta rina karqa. Chaypi t'ukurinchis chayqa, tiyapuwanchis aska ch'ampa, chantapis watukunchis imataj nispa. Ñuqapis juch'uymanpacha iglesiaman rej kani, astawan kurajña kasarqani, majt'ayasaspa masisniywan ñuqa mana allintachu ruwaj kani, rej kani pallaj kakita, duraznusta, chaymanta juchasniy perdonasqa kananmanta mañakoj kani. Jinapi ñuqa Bibliata ñawirispa juchasninchis pampachasqa kananpaj mana ñuqanchis imatapis ruwanchischu. Jinapiqa Jesús cheqatapuni juchasninchista pampachan. Chayta ñuqanchis jap'inanchis tiwan feywan. Jesusqa mana niwanchischu creeychis ñuqapi nispa, mana jinachu. Chay castigo ñuqanchis jap'inanchis karqa, tukuy ima Jesusman yaykun. Chay castigo, chay juchasrayku ñuqanchis jap'inanchis karqa, pero Jesús chay nejta, chayrayku pay chayta jap'ispa ch'aqatasqa cruzpi wañun. Pikunachus Jesuspi creejkunaqa, ah, Señor, ñuqa juchasapa kani, mana jinatachu ninanku tiyan, mana chayqa Jesús juchasninchisrayku crucificasqa wañun. Chayrayku graciasta qonchis Señorninchisman. Ah, Señor, qan juchasniykurayku wañunki, jinapi tukuy juchasniykuta pampachanki. Ah, ñuqa juchallikuni kanpis cheqatapuni mana juchay kanñachu. Ashkha graciasta qona tiyan. Ah, Jesuspi creesllapa kawsakusaj ñuqaqa. Kay sonqo cheqatapuni kayqa kay sonqomanta Bibliapi parlasan, pero ashkha runas mana jinatachu t'ukurinku. Ah, 20 wata, 20 wata, 30 wata pasan, jina creesanku. Jinapis paykuna nisallankupuni, Señor juchasniyta pampachay nispa, juchasapa kani nispa, wakinkuna waqaspa p'akikunku. Y chay runas jinata waqasanku, juchasapas kasqankurayku. Qallariyninpi ñuqa t'ukurej kani chay jina alli jinapuni kasqanta, ñuqa iglesiaman rispa jina qhawaj kani. Pero Bibliata ñawirispa ñawirispa t'ukuy qallarerqani. Jesusqa crucificasqa wañun, payqa juchasninchisrayku wañun. Jinapis payqa ch'aqatasqa kasaspa nin junt'asqaña nispa nerqa. Payqa junt'asqaña nin chaypeqa Jesús Diospaj ñawpaqenpi payqa juchasninchista tukuy runaspata juchasninta pampachan. Chay ruwaj jamun Jesusqa. Jesús wañuspa cruzpi kay castigo juchasrayku ñuqanchis chayta jap'inanchis karqa chaypis tukukapun. Jinamanta payqa chay ch'aqatakuspa chay tukuy juchasta apakapun. Chayrayku ñuqanchis iglesiaman rispa mana ñuqanchis juchasapasñachu kanchis. Jesusqa manchay kusisqa asirispa, ah, ñuqa juchasapa karqani, jinapis qanqa tukuy juchasniyta pampachanki nispa ñuqa pachiqoni Señorman. Payrayku ñuqa janaj pachaman kunan riy atini. Manaña kunanqa juchasapachu kani. Señor, kayqa graciayki nispa. Señor, mana ñuqa mana juchallikusraykuchu. Ñuqa juchallikuni kanpis, tukuy chay juchasta qan llimphuchawanki, chayrayku graciasta qoyku. Kayqa kasan cheqa kaj ruwasqan imaynatachus, cheqa kaj ruwana imaynatachus cristianos orananchis tiyan. Ñuqa niykichis kayta Coreapi nisawanku secta kasqayta. Ñuqa sumaj riqsisqa kani chayta ninawankupajqa. Jinapis Bibliata ñawiriy qallarini juch'imantapacha mana ima yachaspa ñuqa juchasniymanta pampachasqa kananpaj mañakuj kani, ashkha kuti jina ruwaj kani. Ñuqa kuraj kasaspaña ñuqa astawan juchallikuj kani, runaspaj wasinman rej kani, manzanasta suwaj, kakita suwaj, sach'asmanta, jina juchallikuspa ñuqa kawsaj kani. Pero uj p'unchay ñuqa Bibliata ñawirini, Génesis librota ñawirini, Éxodo, en fin, jinata ñuqa ñawirini, juch'imantapacha manchay ñuqa Bibliata ñawirini. Levítico librota ñawirij kani. Génesis, Éxodo, Levítico ñawirij kani. Levítico librota ñuqa ñawirij kani. Uchikanta kaypi qhawarisun. Levítico tawa t'aqaypi qhawarini. Kaypi sumajmantapuni lluqsisan. Tata Diosqa Moisesman parlaspa nerqa, israelitasman niy, sichus pipis mana yuyasqallamanta Tata Diospaj mayqen kamachisqasninta p'akispa juchallikunman, mana ruwana kajta ruwaspa chayqa kay jina ruwasqa kanqa. Aceitewan jawisqa sacerdotechus juchallikun chay junt'aj runasman chayqa chayan chayqa payqa Tata Diosman apamuchun uj torillota sumajnin kajta mana iman imanasqata chay juchanpaj cuentanmanta jaywasqa kananpaj. 22 nin, sichus mayqen kamachej runa mana yuyasqallanmanta juchallikunman, Señornin Tata Diospaj ujnin kamachisqanta p'akispa chayqa juchachasqa kanqa. 27 nin, pichus juchallikunqa chayqa kaypi niwanchis Sichus mayqen runallapis mana yuyasqallamanta juchallikuman Diospa ujnin kamachisqanta p'akispa, chayqa juchachasqa kanqa. Bibliapi sut'itapuni rikhurisan imaynamantachus juchallikunchis chayta. Kaypi niwanchis kay 17uyojpi, sichus mayqen runallapis mana yuyasqallamanta juchallikunman Diospa ujnin kamachisqanta p'akispa, chayqa juchachasqa kanqa. Niraj Jesús wañusajtin ñawpa testamentopi uj sacrificio karqa ovejanejta cabranejta kayta jaywana kaj. Jesús jamuspa jaqay kutipi cabranejta ovejanejta paykuna juchasninkuta pampachaj kanku. Jinapis kayqa kasan Jesucristo jamunan llanthun kasan. Jesucristo jamuspa juchasninchisrayku wañunan karqa. Jinata qhawachisawanchis kaypi. Bibliata qhawanchis chayqa Jesús payqa crucificasqa wañuspa ovejata ñak'anku, cabrata ñak'anku, chayqa kasan llanthun kay ñawpajpi Jesús wañunanmanta. Cheqatapuni Jesusqa jamun kay jallp'aman juchasninchisrayku. Ñuqanchis chaypi t'ukurinchis chayqa palabraqa suma manchay k'acha kasan. Ñawirinchis ñawpa testamentota, mosoj testamentota, chayta ñuqa manchay ñawirini. Kunanqa Levítico 4 t'aqapi sichus mayqen runallapis mana juchalli kay 4 t'aqayninpi niwanchis sacerdotes juchallikun chay juchamanta runasman chayqa chayaqa payqa Tata Diosman apamuchun uj torillota sumaj kajta mana iman imanasqata. Mana ñuqaqa uj runalla kani, uj llajta runalla kani. Ah, ñuqatachu kay parlasawan? Ah, sichus mayqen runallapis mana yuyasqallamanta juchallikuman Diospa ujnin kamachisqanta p'akispa, chayqa juchachasqa kanqa. Kayta ñawirispa juchallikusqanta yachaspa Tata Diospaj mayqen kamachisqan p'akispa juchallikuman mana ruwayta kajta ruwaspa chayqa kay jina ruwasqa kanqa. Aceitewan jawisqa sacerdotechus juchallikun chay juchanta runasman chayan chayqa payta Tata Diosman payqa Tata Diosman apamuchun uj torillota sumaj kajta mana iman imanasqata. Kaypi rikhurisan 27uyojpi sichus mayqen runallapis mana yuyasqallamanta juchallikunman Diospa ujnin kamachisqanta p'akispa, chayqa juchachasqa kanqa. Juchayoj kasqanta reparakuytawan apamuchun juchanpaj cuentanmanta uj cabrata sumajnin kajta mana iman imanasqata. Uj cabra wañunan tiyan ñuqanejta juchasniyrayku. Jesús jamun juchasninchisrayku pay kaypi kayqa kashan Jesuspa llanthun. Jesús kaypi niwanchis jamunan karqa Jesús wañuj juchasninchisrayku. Kay Levítico 24 t'aqapi 27uyojpi kayta manchaytapuni ñuqa ñawirerqani kaypi niwanchis sut'itapuni. Sichus mayqen runallapis mana yuyasqallamanta juchallikuman Diospaj ujnin kamachisqanta p'akispa, chayqa juchachasqa kanqa. Juchayoj kasqanta reparakuytawan apamuchun juchanpaj cuentanmanta uj cabrata sumajnin kajta mana iman imanasqata. Chay cabraj umanman makinta churaykuytawantaj cabrata ñak'achun may cheqapichus qholachisqa kananpaj uywasta ñak'anku chaypi. Jesús Jordanman rispa chaypi Juan Bautista bautizasqa kananpaj nin. Ah, Juan el Bautistaqa mancharikun ñuqa bautizasqa kanay tiyan qanwan qanta jamusawanki ñuqaman nispa. Jesustaj kuticherqa saqey kunan jina kanan tiyan junt'akunanpaj tataypaj munaynin nispa. Ima niyta munan kay? Ah, kayqa niyta munan tukuy juchasninchis pampachasqa kananpaj. Juan Bautistaqa saqellarqaña Jesús bautizachikunanta. Juan Bautista makisninta Jesusman churaykun y tukuy juchas kay runaspata yaykun Jesusman. Sut'itapuni kaypi jina kasan. Jesús wañuspa ofrenda jina kaspa payqa Cruzpi nin junt'asqaña nispa. Imanita munan junt'asqaña kani nispa? Dios payman nerqa runas juchasninrayku wañunanta, jinapi payqa tukuy juchasta pampachan runaspata. Chay jinamanta payqa crucificasqa kaspa wañun. Chayta ñawirinchik chayqa ovejapis kachun, cabrapis kachun, wañuchinku chayqa jinapi juchasqa pampachasqa karqa. Jesús juchasninchikrayku wañun. Payqa chay ovejata cabrata imaynatachus ñak'aj kanku chay kikin kasan. Ñuqanchisqa juchasninchis pampachasqaña kasan. Pero kaypi astawan qhawarispa Jesusqa jamun sumo sacerdote jina kay ñawpa kay mana kay jallp'amantachu, mana chayqa janaj pachamanta. Niyta munan mana kay jallp'ami ruwasqachus, mana chayqa janaj pachamanta. Niyta munan kay jallp'apiqa salón de culto tukuy qhapanas runaspaj makinwan ruwasqa kasan. Mana kanchu uj qhapana ni uj wasi ni tabernáculo ni tienda mana runaj makinwan ruwasqaqa. Jinapis Imatataj niyta munawanchis chay tabernáculo janaj pachapi kasqanta? Jesusqa janaj pachaman rerqa llawarninta t'aqaj, mana ovejas ni cabraj llawarninwanchu, mana chayqa paypaj kikin llawarninwan. Jinamanta payqa tarin wiñay kawsayta ñuqanchispaj. Payqa rin janaj pachaman chaypi llawarninta t'aqamun. Imata kashan chayri? Janaj pachapiqa kanchu, janaj pachapi tiyan, kaypi kapuwanchis, kaypi tiyan ñawpaj pacha, kunan pacha, karu p'unchay pacha, pero kay kashan kay pachapi ñuqanchis wiñayman risun chayqa mana chaypi kanchu unay pacha ni karu p'unchay pacha. Chaypi wiñaynillanpaj tiyan, wiñaypaj kawsaylla. Jesusqa llawarninwan mana payqa altarpichu jallp'a altarpichu t'aqan, mana chayqa pay janaj pachaman rin chay altarpi llawarninta jich'amun, mana cabraj llawarninwanchu ni becerroj llawarninwanchu, mana chayqa pay kikinpaj llawarninwan uj kutillata payqa juchasninchista pampachan, jinamanta wiñay kawsayta tarin ñuqanchispaj. Kay jallp'api kapuwanchis ñawpaj unay pacha, kunan pacha, karu p'unchay pacha, pero janaj pachapi wiñaypaj wiñayninpaj kasan. Payqa kay wiñay kawsayta tarinanpaj uj kutillata wiñaypaj payqa yaykun janaj pachaman. Jinata Bibliapi nisawanchis chiqatapuni chari? Payqa wiñaypaj yaykun wiñay kawsayta tarinanpaj janaj pachaman chaypi uj kutillata payqa wiñaypaj jaywan. Jesucristo chay wañuy pay cruzpi sufrisqan. Jesús Juan Bautista ni imarayku qan jamunki ñuqataj ñuqa bautizasqa kanay tiyan qanwan nispa. Juantajri ni imarayku Jesusta bautizayta munaspa nerqa ñuqa qanwan bautizachikunay kasajtinchu qan jamunki ñuqawan bautizachikuj nispa. Jesús kuticherqa saqeway kunan bautizachikojta imaraykuchus aswan walej Diospaj kamachisqanta junt'ana nispa. Chaymanta Juan saqellarqaña Jesús bautizachikunanta. Imaynamanta ñuqanchis juchasninchista pampachananchis tiyan? Jesusqa crucificasqa wañun juchasninchisrayku, chayrayku qankuna chaytaqa fewan ari ninaykichis tiyan sunquykichis ukhupi. Amén. Ñuqa kunan ni imaynamanta Mana uj wañusqanraykuchu, juchanraykuchu infierno ukhuman yaykuspa mana janaj pachaman riyta atenqachu. Jesusqa wañun, jinamanta juchasninchis pampachasqa kasan wiñayninpaj. Chayrayku kunan p'unchaypi ñuqanchis chaypi t'ukurinchis chayqa juchallikunchis, ninchis juchasapa kasqanchista jucha ruwasqanchisrayku. Ñawpa testamentopi paykunaqa cabrata ovejata wañuchej kanku, jinamanta pampachej kanku juchasninkuta. Jinapis Jesusqa payqa wiñay kawsayta taripasqa uj ofrendallawan, uj wañuyllawan payqa saqesqa tukuy runaspata juchasninta yuraj rit'ita jina. Chayrayku qankuna orankichis chayqa qankuna waqankichis, cuerpoykichispi nima q'oñipis lluqsinchu, mana chayqa niyta munanchu juchasniykichis pampachasqa kasqanta, mana waqanaykichischu tiyan, nitaj llakiypichu kanaykichischu tiyan juchasniyki pampachasqa kananpaj. Mana jinachu kasan. Mana chayqa Señor Jesuspa yawarnin nejllata juchasninchis pampachasqa kananpaj, juchasninchis mayllasqa kananpaj, Jesuspa yawarnillan atin llimphuchayta. Chayrayku Unay Testamentopi kapuwanchis ofrenda expiación nejta, oveja nejta, cabra nejta, jinamanta juchasninchis pampachasqa kasan. Chay niyta munan kay Jesús jamunanta kaymanta ñawpajman, pay chay ovejaqa Jesuspa jamunanta ruwananta llantu jinalla qhawachiwanchis. Cheqatapuni Jesús kay jallp'aman jamuspa payqa 34 watayuq kasaspa crucificasqa ch'aqatasqa wañun. Tukuy runaspata kay pachamanta payqa juchasninta llimphuchasqa, mayllasqa, ichantapis saqesqa astawan yuraj rit'imanta. Ñuqanchis Jesuspi creenchis chayqa, ñuqa maldicisqa kanay karqa, t'unasqa kanay karqa, ñuqa wañunaychu tiyan juchasniy pampachasqa kananpaj? Ma jinachu kasan. Jesús yawarninta t'aqaspa cruzpi juchasninchisqa sut'itapuni kaypi kasan, payqa juchasninchisrayku wañun. Chayqa kasan graciasta qonapaj jatunmanta. Ñuqa tukuy suyusman rispa tinkuni pastoreswan, chantapis tinkuni askha runaswan. Paykuna jina waj suyusman rispa Eswatiniman rerqani. Ñuqa kayta willaykichisña sino ñawpaj kutipi ñuqaqa Eswatinipi chaypi iskay yachaqajkuna tiyan, paykuna takiq kanku. Uj p'unchaypi chaypi graduación karqa Universidad Nacionalmanta. Paykuna k'acha takiq kanku, chayman takiq rerqanku. Imayna kashankichis nispa, jamuyku Coreamanta, ñuqayku sumaq takiyku, y ñuqaykutaj qankunaman takiq jamuykichis kay graduacionpi. Pero chaypi empleado nerqa mana qankuna takiy atinkichischu nispa. Imarayku nispa paykuna waturqanku. Kunanqa jamusan rey nispa. Y niraj rey jamusajtin ñuqaykuqa uj programata ruwayku y ni chayta cambiay atinchu, disculpawaychis matikunchu nispa. Ari alliyan nispa nerqanku. Participasaqku chaymanta ripusaqku nispa. Chaymanta uj tiempo pasan y chay organizadortaj nerqa kunanqa manaraj rey chayamunchu, ñapis runas tantasqaña kasanku, qankuna takiy munankichischu nispa. Ari ari allin kasa takisaqku nerqanku. Jayk'a takiyta takinkichis? Takisaqku nispa waturikorqanku. Sipastaj rerqa y chay qhawajkunaj ñawpaqenkupi paykuna qallarerqanku takiyta, paykuna kaypi kasanku. Paykuna takisarqanku, jinapis askha tiempota takispa takisajtinku reyqa chayman chayamorqa. Reytaj ma imatapis nerqachu, chukuykullarqa. Chanta tukukapun chay graduación. Chay graduación tukukusqanmanta reyqa nerqa chay sipasta niy chimpamunankuta, maymanta jamunkichis nispa. Ñuqayku Coreamanta jamuyku nispa, kaypi makinkuta jaywanakusanku. Reyqa manchay kusisqa kasarqa chayrayku. Chanta kay sipaskuna imata nerqanku? 10 p'unchaymanta jamonqa pastor Ocsupar nispa. Payqa fundador kay iglesiaykumanta nispa. Payqa secretariota kachamorqa ñuqataq. Ñuqa nisqani ima phanitachus chayanayta, paytaq nisqa wakichinankuta ñuqawan tinkunankupaq. Avionmanta uraykusajtiy uj runa chimpaykamuwan, qanchu pastor Ocsupar kanki nispa, rey wajyasasunki nispa niwarqa. Ñuqataq payta qhaterqani, ñawpajpi rey kasarqa, tukuypis k'umusqa chimpaj kanku lat'aykachaspa, ñuqapis wakichikuni lat'aspa chimpanaypaj. Servicio militarpi ñuqa askha kuti chayta ruwarqani, pero niwarqanku extranjeroqa purinan tiyan nispa, ñuqataq purispa payta napaykurerqani. Chay payta napaykuriytawan imataqta nerqani payta? Ñuqa kay evangeliota predicashanipuni. Chaypi ñuqa kay traduccionnejta parlani, chaypi chay juchas pampachasqa kanamanta parlani, 30 chininita payman parlarqani. 30 chininaqa ashkha kaspa hina ñuqa chaypi tukuni. Reytaj niwan, pastor, disculpaway, qanqa nichu uchikitantawan parlawankiman nispa. Arí nispa ñuqa payman nerqani. Ñuqataq parlani 30 chininitawan qhawaychis. Ñuqa gestos ruwaj kani, uyasniy apaykachakani sayaykorqani, pero payta qhawariychis, mana payqa ni ch'irmiykullajpischu, payqa manchay qhawasawarqa. Ñuqataq evangeliota payman predicarqani, 30 chinini pasarpallarqataq. Rey watejmanta nillawarqataq, pastor nichu uchikantawan predicawaj nispa. 3 kutita uj phani khuskaniyojta payman predicarqani. Tukuy ima munasqayta payman nerqani, chay p'unchaypi reyqa salvacionta taripan. Manchay kusisqa kusisqa kasarqani chayrayku, manchay kusisqa kasarqani. Payqa runa masiypi tukun. Wakin kuti ñuqa suatiniman rispa payqa niwan, uj kuti niwan, pastor ñuqa munani wakichinaykita kaypi uj hospitalta, mana hospital kaypi kanchu nispa, pichus unqun chayqa waj suyuman rinan tiyan, presidentas avionpi riy atinku, pero wakinkunari mana hospitalesman chayay atinkuchu nispa. Chayrayku payqa munarqa uj hospitalta sayarichinanchista chaypi, imaynata ñuqa hospitalta ruwasaj, imaynata doctorta apachimusaj nispa. Pero uj kuti ñuqa rerqani uj misionerojman, kay misionmanta karqa, kay misioneroqa paypata uj ususin karqa. Imata qan ruwanki nerqani, imata ruwasanki samasani, imarayku samasanki, ñuqa doctora kani nispa, imarayku samasanki, mana atikunchu, manchay llasa kay llank'ayqa nispa niwarqa. Qanqa nichu doctor personal presidenteta nichu riy munanki nispa. Payqa kusisqa kasarqa doctor especialista reymanta kananpaj, ñuqa reywan khuska payman pusarqani, chanta nerqani kay doctora jamonqa kay uj watamanta nispa, uj wata khuskaniyojmanta kay uj edificio sayarichisajku, kayqa hospital nispa. Chinamanta chay sipasta Coreamanta kacharqayku, ñuqa sipas nini, mana payqa casarasqarajchu kasan, chayrayku sipas nini paytaqa. Doctoresta Seulmanta, cirujanusta, tukuy ima carrerasninmanta ñuqa mañarqani paykuna chaypi chay astawan yachaqananpaj, chayman kachanapaj. Kunanqa pay jamun, ñawpajta payqa jamun, reyqa presidentewan tinkun, presidentetaj nisqa tiyan ashkha empresa nispa, ñuqataq pusanpi ñuqa paywan tinkorqani. Kay reyqa manchay kusisqa kasarqa, otoñopi ñuqayku riku, otoñopi sayarichisajku uj hospitalta. Kay sipasqa tukuy imataña wakichisqa, kunanqa pay yachaqanan tiyan pediatramanta, doctor pediatriamanta, chaypi chayman rinan tiyan formacionta jap'inanpaj. Chaypi t'ukurisllapa hospital sayarichisqaku, ñuqa manchay kusisqa kasani, mana ñuqa pipis kanichu, pero jinapis kay runa kay sipaswan tinkun, kay doctorawan, payqa chiqatapuni manchay kusisqa pay kasarqa, ñuqa doctorata jina kachasqayki palaciomanta nispa, chayta uyarispa reypis manchay kusisqa kasarqa, chanta presidentewan tinkun, q'ayantintaj tinkuni Pusampi paywan askha ratota parlarqayku chanta orarqayku. Jinata kay kawsayta kawsakunchis chayqa, ñuqa wajyasqa kanayqa ñuqa ñuqanchis Jesuspa sunqunta ari ninanchis imaynachus kasqanta jina, imachus kashan chaymanta, qankunaqa juch'uy Jesuspi tukunkichis, mana jinachu kaspa pero jina kasan. Jinapis ñuqanchis sumaqtachá parlananchis kanman, mana Jesusqa juch'uytuchu, mana chayqa qankuna juch'uy Jesusitos kankichis. Qankunaqa kaywan Jesuspi creenapaj chayta ari ninkichis chayqa, qankuna juchasniykichis pampachasqa kanqa chayqa, qankuna juchasniykichisqa mayqenpis juchasniykichis kachun, Jesucristoj yawarninta mayllasqa kasan. Chantapis chay manzana suwakusqa, chay estafasqa kay, imapis kachun, chay juchasqa pampachasqaña kasan, chayrayku qankunaqa qankunaqa Jesús kikin kankichis, mana ñuqa niykichikchu Jesús kasqaykichista, mana chayqa kikin Jesús kankichis, chayrayku Jesús obranta qhawachiwanchis ñuqanchispi chayqa, kaypa Jesuspa palabranta uyarispa, ashkhas tiyan juchasninku pampachasanku, jinamanta infiernoman rinku, chaymanta janaj pachaman rinku, kikillantataj qankunapis kay palabrata ari ninkichis chayqa qankuna ukhupi chay expiacionqa Jesucristopi qankunapi kasan, qankuna nejtataj kanqa runas juchasninku pampachasqa kananpaj. Ñuqaqa disculpawaychis kayta nisunaykichista, ñuqa juchasniyta pampachasqa kasan, mana kanchu pipis juchasniyta pampachananpaj ñuqanejta. Qankuna mana t'ukurinkichikchu ñuqa nisqayta, mana allintachu lluqsiwaj, Apcotón llaqtaman ñuqa rirqani, Apcotonpi jaqaypi uj uj campo karqa chaypi uj habitacionta ñuqa chaypi mañakurqani, chaypi ñuqa predicaj kani kay evangeliota, chay wasipi uj señora karqa manchayta payqa fumaj, payqa tabaco tabaco plantata payqa k'uyuykusqa periodicopi, jinata payqa fumaj, ñuqataj payman nej kani, imaraykutaq qan chay chhikata fumankiri nispa, chantapis periodicopi tiyan uchhika bronce, qan qampaj mana chayqa allinchu contaminakunki nispa, qanqa imatapis parlanki may yachasqaykirayku nispa, mana ñuqama fumayta atinichu nispa nerqa. Kay warmiqa ñuqa manchay gracias quni payrayku, payqa manchayta fumaj uj p'unchaypi jinapi q'ayantin Bibliata ñawiriq kani paytaj sapan chaypi fumasarqa. Payqa jinata payqa fumaj, mana fuman chayqa umay nanawan nispa, jinallapi uj warmi chayamorqa, ñuqa parlasqankunta uyarej kani, imayna kasanki, allintachu vendekusanki nispa, tukuy ima parlasqanku uyarikuj, jinallapi ñuqaqa o kay warmiqa chay cacerola chay wasi ñawpaqenpi kasarqa, qanqa alquilerpichu qunki kay habitacionta nispa, ari uj ministro kay iglesiamanta kaypi kasan nispa payqa nerqa, chay warmi jamojtaj nerqa, ministrochu kaypi tiyan nispa, ministro nispa, maymanta pay jamuri nispa, Degomanta jamun nispa payqa kuticherqa. Kayman ashkhachu jamunku, mana kinsa tawa wawaslla jamunku nispa chayta uyarispa. Chay warmeqa iglesiaman rej. Ñoqa llojsispa payman nerqani, Señora, imaynalla kashanki qanqa iglesiaman rinkichu nispa. Ah, ñoqa cuenta qokorqani chanta payqa negakusqa iglesiaman risqanta. Payqa manchay pobre karqa. Chay chayrayku payqa p'enqakuspa mana iglesiaman rinichu nispa nerqa. Pero chay p'unchaypi tukuy tardenintin kay evangeliota payman predicarqani. Kay señoraqa salvacionta tariparqa juchasnin pampachasqa kasqanmanta. Jinamanta manchay k'acha kay warmi karqa, mana tukuy kawsayniypi ñuqa payta qunqay atinichu. Payqa manchaytapuni cambian juchasnin pampachasqa kasqanmantapacha. Sapa p'unchay pay vendespa estudio biblicoman jamuq wasiman, payqa karupi tiyaq kanpis. Y chaymanta watejmanta payqa correspa correspa jamuq bocaditosninwan. Ah, payqa qayna pay zorrowan tinkusqa, ashkha animales chay tiempopi karqa. Chay hermanaqa juchasnin pampachasqa kasqanmantapacha payqa chaypipis panaynin paypata. Qankuna pastor Pajinchinta riqsinkichischu? Pastor Pajinchinqa payqa Fambopi uj barriopi tiyaq, paypaq pananqa juchasninta pampachallarqataj. Ajinamanta chay hermanawan conectakun, pastor chay pastortaj jinamanta juchasninta pampachan. Kayqa sumajmantapuni lluqsin. Ñuqa kay evangeliota predicaspa ñuqa nerqani pichus salvacionta jap'inmanchu nispa, mana sino pipis salvacionta taripaj jinachu karqanku. Manchayta kallpachakuq kanku juchasninku pampachasqa kananpaq, pero kay warmiqa juchasnin pampachasqa kananpaq manchayta payqa nej juchasnin pampachasqa kasqanta. Kay warmiqa 20 kuraj watayuq kasarqa astawan ñuqamanta. Asi pisilla payqa wañupusqa, wawan payman ñuqaman willawan, imarayku mana willawankichu nispa. Ah, payqa nerqa mana qan Coreapichu kasarqanki nispa. Pay wañusqanmanta qhepata ñuqa recién yacharqani pay wañupusqanta. Mamanqa juchasnin pampachasqa kasan, qosanpis. Y chay llaqtapi ashkha runas salvacionta taripasarqanku, mirarisarqa. Sumajmantapuni kay mirarisarqa, imaraykuchus uj runa ñuqa jinalla kay evangeliota predicasarqani. Jinapis Jesusqa chaypi karqa runas jinamanta kay salvacionta taripaj kanku jinallamanta. Wakin kuti ñuqa tukuj kani Jesuspaj siminpi, ñuqa predicaj kani paykunataj salvación taripaj kanku. Qallariyninpi ñuqa predicaj kani may imapis lluqsichu ñuqamanta. Seminariopi mana clase sábados p'unchaypi kanchu. Chaypi uj maqt'a manchay allin kaj joven karqa, pay jamuq iglesiaman ñuqa tukuy tardentin payman kay evangeliota predicarqani. Jinapi manchay phutikay karqa. Mana salvacionta taripaspa payqa riporqa. Q'ayantintaj kinsa p'unchay jina pasarparqa, domingo cultuña karqa, chay joventaj jamorqa testificaj. Chayrayku ñuqa nerqani, waw nispa ñuqa payman kay evangeliota predicani, ripusajtin payqa mana entiendejchu, jinapis payqa salvacionta taripan nispa. Ñuqa chayta t'ukurispa manchay kusisqa kasarqani, pero pay imatataj nerqa? Ah, wawqi uqsupar predicaspa ma ima entiendejchu kani, umallayta nanachiwaj nispa. Chanta wasiman ripuj kani, pero uj wawqita mask'aspa payqa phisqa chininiypi predicaspa salvacionta ñuqa taripani nispa. Ñuqaqa ay chay jina quejakuni nispa manchay phiñakurqani. Jinamanta ñuqa kay juchas pampachasqa kanmanta predicaj kani. Ah, k'acha kama runas taripanankuta nispa mana pipis uyariyta munawaj. Uj kuti ruwaj kani, iskay kuti ruwaj kani, kinsa kutita. Y chantapis runas karqa salvación taripajkuna. Chay manchay k'acha kaj ñuqa manchay chay gustawaj. Kay evangeliota predicaj kani, chaypitaj uj sipas salvacionta taripasqa. Kay sipasqa Jubonpi tiyaj. Chay kutipi ñuqa uj maestrata universidadmanta riqsiq kani, payqa maestra enfermeriamanta karqa y kay runanejta sapa sábado universidad chunaman riq kani kay internadoman predicaj. Chaypitaq uj sipas kaypi uj sipas manchay k'acha karqa, payqa sumajta apanakuq ñuqawan. Paytaq niwarqa paypata wasin Pompi kasqanta, tatantaq anciano kasqanta, iglesiapi anciano kayqa allin kaq kasan. Paytaq watuwarqa, nichu qan iglesiaykuman riyta munanki campañata ruwaj nispa. Ñuqapaq kayqa sumaq patampuni karqa, chayta uyarispa manchay kusisqa kasarqani. Y chay p'unchaypi mana p'achaypis karqachu churakunaypaq imatachus wawqi ñuqanchiswan riq, payqa sullk'ay karqa uj watawan ñuqamanta, payqa casarakusqa paypata trajen karqa. Jinamanta Powman ñuqa rirqani, chayman chayaspa chayman wayras jamurqanku ñuqaykuta taripaj, manchay k'achamanta paykuna jamurqanku. Ñuqaykuta imatapis churakurqayku, habitacionman chayaspa chay wawqi masitaq niwarqa p'achaykita cambiarpayakuy, p'achayta churakuy nispa. Mana ropa imapis kachun nispa, ama terco churakuychu nispa niwarqa. Chay wawqi masiqa astawan jatun ñuqamanta karqa, chantapis ropa astawan jatun ñuqapaq karqa. Payqa mana atirqachu chiqatapuni p'achasniyta, tukuy chay runas chay iglesiamantapis asikuq kanku. Chaypi ñuqa chaypipuni ñuqa uj semanata campaña ruwarqani. Ñuqa ma entiendeniraqchu qankuna tukuy mana pastores imaraykutaq mana kankichischu nispa. Kay palabra yaykuyta qallarin chayqa, chayqa tukuy chaypi nej kanki, pantasqamanta tiyayku kunankama tukuymata mana allintachu ruwayku nispa. Pero ni mayqen anciano salvacionta hap'iqchu kanku. Y paykunamanta jawapi tukuy salvacionta hap'irqanku. Chay ratupitaq sapa tiempoy kaqtin Powman riq kani, uj kutita killapi riq kani predicaj, chaypi hermanosta tantaspa Bibliata yachachinaypaq manchay k'achapuni kayqa karqa. Askha tiempoña chaymanta pasan, mana yachanichu maymanchus chay panayninchis risqanta, jinapis tukuypata sonqosninku sutisninkutapis qonqakapuniña. Kay evangeliota predicaspa ñuqaqa torpe karqani, ma predicaytapis ataqchu kani, jinapis predicani, campoman riq kani, chaypi iskay pachaj, iskay pachaj tantakuq kanku, ñuqataq semana junt'ata palabrata predicaj kani. Ñuqa manchayta chaypi t'ukurispa qhawaj kani, uj juchasapa ñuqa jina chay juchasnin pampachasqa kasqanta taripaspa, chiqan runa qhawasqa kaspa Señorpa ñawpaqenpi, uj runa ñuqa jinalla, ñuqa kay evangeliota predicani, uj runa ñuqa jina kay evangeliota predican, jinamanta chay runa salvacionta taripan, arichu manachu? Pisillamanta askha presidente salvacionta taripanku. Chaypi tinkuyku presidenteswanpis, chaypi paykunaman predicani, ari. Ñuqaykuqa presidenteswan tinkuspa paykuna 40 chininita quwayku, 30 chinini pasarpaqtinqa sayayku. Reyqa qanipa nerqa, pastor nichu uchhikantawan predicawankiman nispa. Ñuqa 30 chininitawan chaypi predicarqani. Chaypi presidenteqa iskay kutikaqpi niwarqa, pastor nichu kay ujtawan nichu qanqa willariyta atiwankiman nispa. Kinsa kutita 30 chininita predicarqayku. Kay jinamanta kay reyqa juchasninta pampachan, chayrayku payqa manchay kusisqa kasarqa. Jinamanta ñuqayku allin runa masispi tukuyku paywan, mana ujchu iskaychu, mana chay mana waranqa presidentes juchasninku pampachasqa kasqamanta Diosqa uj runa ñuqa jinalla, pitaq ñuqa kaniri? Kunankama ñuqa waj suyuman rini. Askha runas tiyan, kurajkunaña wakinkunapis kay evangeliota uyarisanku. Jinamanta Sudamericaman pisillamanta ñuqa rirqani, chaypi sacerdote católico, chayqa coromanta miembrosta apaymunarqa, payta wajyamuwarqa, chantapis niwarqa, coropi 50 chininita ruwayku, qanqa paykuna takirichinku 50 chininita, ñuqataq qantaq 30 chininita nirqa. Ñuqa predicarqani 30 chininita. Chay sacerdoteman kay evangeliota ñuqa predicarqani. Payqa manchay kusisqa kayta uyarispa kasarqa. Chanta pay uj cartata apachimuwarqa Coreakama y pay católico kasqanta nispa, y chantapis mana uyariy atinchu uj pastorpata. Jinapis payqa Vaticanoman wajyasqa chaypi tiyan uj pastor, pastor Oxpar sutiyoj nispa, watejmanta paywan tinkuy munanku nispa. Vaticanopi paymanqa permiso qosqanku. Ñuqa chay suyman watejmanta rispa ñuqa t'ukurerqani pastoresllacha jamunku nispa. Jinamanta chay temploqa junt'aykorqa. Jinamanta kay evangelio predicarqani. Askha pastores karqanku, paykunapis juchasninku pampachasqa kasqanku, chayrayku paykuna kusisqa kasarqanku. Ñuqa kay evangeliota predicani tukuy suyuspi kay pachapi, pastores jinamanta salvacionta taripasanku. Sapa veranopi kapuwanchis campamento, campamento de verano nisqa, ashkhas chayamunku jaqay kutispipis pachajkuna pastores jamunku, kunapis jinallataq chakanqa. Jinamanta kay evangelio willanchis chayqa, imataq astawan kaypi sumajmanta kasan wakin kuteqa sut'itapuni paykuna uyarinku Jesús wañusqanta juchasninchejrayku, jinamanta paykuna juchasninku pampachanku. Paykuna yachanku imaynamantachus juchasnin pampachasqa kasqanta, paykuna yachanku kayta cheqapuni. Pero kay runas nejta juchasninku pampachasqa kanqa. Ñuqaykuqa hermanos wawqi mas iglesiamanta karan iglesiamanta mana ñuqa kayta sumaj yachanichu, jinapis ñuqa yachani. Mana kayta ñuqa sut'imantachu ni sapa ujniykichistachu qhawaykichis. Qankunapis kay evangeliota predicaspa kikillantataj Señor obranqa, jinamanta qhawarikonqa juchasninchis pampachasqa kasqanta. Qankunaqa tukuy imata saqespa wajnejpi qankuna kay evangeliota predicankichis chayqa, uj alma kay juchasnin pampachan chayqa chaynejta. Kayqa sumajmantapuni kasan, sumajmantapuni kasan kayqa. Kay runa predicanan, uj pastor uj supar predicachun kikillantaj kasan, amén. Ñuqa Bibliata ñawiriuni, ñuqa entiendesqayta watejmanta predicani, kikillanpuni kasan. Jinallamantataj Jesús kawsasqa kasaspa payqa llank'an. Kunanqa wakin kuti ñuqa kusisqa kasani wawqi masista qhawaspa, pero wakin kuti phiñasqa kasani. Sichus wawqi masi lluqhina predicankuman chayqa kanan iglesiapi kanman nispa. Kunan runamas kunan ch'isi, kunan paqarinpi kapuwayku reunión pastorespata y tukuy paykunaman nerqani jina ruwanankuta. Cheqatapuni. Juchasniykichista pampachankichisña chayqa qankuna yachankichis imaynamantas juchasniykichis pampachasqa kananta, jinata willaychis waj runasmanpis kikinta. Chay ñanqa juchasninchis pampachasqa kananpaj uj runapaj presidentepajpis kikillantaj kasan. Jinamanta juchasniykichista pampachaychis. Qallariyninpi manchay k'acha, ñuqapis jinamanta juchasniyta pampachani, chanta uj predicananqa y jinamantapis juchasnin pampachasqa kananqa. Cheqatapuni chay jovenwan mana imatapis ruway aterqanichu. Qhepan domingota payqa testificaj jamun. Ñanpisina orqhon tukuy imata. Jinapis chay wawqi masi uj supar parlawan chayqa umaylla nanawan nispa. Mana chayqa mirasaqtin pay jinamanta mask'asharqani wajta, jinapi 50 chininipi salvacionta taripin. Qankuna mana qhaway atinkichu manchayta kayqa sonqoyta p'akiwan ñuqa ukhupi jina karqa. Askha episodios tiyan jina jaqay jina kaj. Si ujchus kay palabrata tukuy sonqowan jamp'in chayqa mayqenpis pipis kachun Espíritu Santo paypi llank'anqa, jinamanta cheqan runapi mosoj runapi tukun. Y chay kawsaypi Jesús kawsaspa llank'arenqa. Kunanqa predicaspa y askha runas chaymanta lluqsispa chayta yachachispa paykunaman chantapis chaymanta aqllaspa ministrota jina manchaytapuni kay obrata ruwasayku manchay gracias qoyku kaynata imarayku kuraj kaspaña qankuna ma qhawariyankichischu saqewan lluqsiyta puriyta jina lluqsini ñuqa predicaj kurajña kasaj chayqa manaña ñuqa campañaman riyta atiymanchu jina qhawakuni pachaj kutitapis ruwaychis kay p'unchaypi tukuy runa masisniy kurajña kasanku ñuqallasinu mana kurajchu kasani warmi allin kaj mikhuytachu ñuqapaj wayk'un mana yachanichu chayraykuchu manachu chayta chantapis kay evangeliota predicay atini maymanpis chayqa ñuqa predicay atini kay evangeliota chayrayku pachi quni Jesusqa Jesús cruzpi yawarninta mana chaymanta rescatallawanchikchu mana chayqa payqa ruwan ñuqanchisnejta payqa juch'uy Jesuspi tukun Jesusqa kay evangelio kikillamantataq imatachus ñuqanchis predicanchis chayqa ñuqanchis o pastor usupar parlaqtin runasqa taripanku huchasninku pampachasqa kananta kikin Jesús jinapuni chayri Así uj runallachu salva kanman chayqa pipis kachun pipis predicachun jinamanta lluqsin chay munaynin salvacionmanta qallariyninpi uj kutita iskay kutita kinsa kutita jina ruwanku chayqa imata ninri ah arí jinapis tawa kajpi phisqa kajpi uyarispa kayta chayta tukuy parlay munanku mana atikunchu kayqa jinata ruwanku iskay kuti kinsa kuti tawa kuti chayqa jinamanta kay huchas pampachasqa lluqsin uyarispataj ah kunanqa waranqa runasinu huchasninku pampachanku ñuqanejta waranqas chay waranqa infierno ukhumansinu rinanku karqa mana allin kaspa ni yachaqniyuq kaspa pero ñuqanejta paykuna huchasninku pampachanku Diospa palabranta uyarispa manchay k'achapuni kay kasan manchay k'achapuni ñuqayku gracias qoyku kayrayku chantapis tatayqa kinsa p'unchay ñawpaj niraj wañupusaspa huchasninta pampachan ñuqa pastorpi tukuni is manchay k'achapuni kasan tatay huchasninta pampachan tatayqa ñuqa pay manarqani Jesuspi creey nispa payta qhipanta qhipanta niwarqa ah reunión kaporqa amigosninwan payqa machay k'acha qhawaj runa masisninta familiamantaqa chay masisnin mana llakisqa kanankupaj kusiypi kanankupaj masisnin mayqa tukuy ima ruwaj chayrayku tatayqa si paychus huchasnin pampachasqa kanman chayqa niña machay atiymanchu nispa ñawpajta kayta saqenay tiyan nispa chanta saqesaj mana ñuqa Jesuspi creey atinichu machaspaqa nispa jinata askha tiempota payqa pasacherqa jinamanta tataywan tinkuni ñawpaq kutipi jinamanta wawqi masi chaypacha askha ñuqa rinay payqa riporqa Japonman killasta chaypi pay niwarqa ah qanqa nichu tatanchista qhawariwaj ñuqa Japonpi kanaykama nispa ari ari nispa ñuqa tatayta qhaway munarqani Degopi iglesiayku karqa y uj ch'usaq wasipi chaypi tatayta hap'irqayku q'ayantinpi sut'iyayta tatayqa unsuq tatan nispa waqyamuwarqa hawapichu kasanki nispa ari nispa yaykumuy pay niwarqa ñuqataq warmiywan yaykurqani tataytaq chaymanta jatarikun chukuykunapaj chaypi hemorragia karqa wijsanpi pay chaymanta yawarta arrojarqa. Chayta qhawaspa mancharikorqayku, warmiytaj chayta qhawaspa manchayta waqasqa. Tataytaj chayta qhawaspa kikinta mancharikullasqataj. Tatay, allinchu kasanki? Nispa. Ari, allin kasani, nispa payqa nerqa. Ñoqataj payman nerqani. Pay wañonqa chay janaj pacha, qan wañunki chayqa janaj pachaman yaykuy atinkichu, nispa payman nerqani. Paytaj chay p'unchaypi niwarqa, uj phani junt'ata samaspa, grabaspa, ñoqa kay juchas pampachasqa kanamanta payman parlarqani. Chayta uyarispa payqa, tatayqa jinamanta juchasninta pampachan. Tatayqa manchay munakuq runa masninta, ni imaynamanta runa masninta llakichiy atinmanchu. Payqa ujyaj masisninwan machaj, pero chay p'unchaypi juchasninta tatay pampachasqa karqa. Payqa parlasawarqa, willasawarqa. Tatay llawara arrojasqamanta payqa wañuypi t'ukurisqa. Ñoqa wañusaj chayqa mamaykej ladonpi chay sepulturapi p'ampawanki nispa, chay ladonpi p'ampawanki nispa payqa nerqa. Tatay nispa, qan wañunki chayqa ñoqayku mamaypaj ladonpi p'ampasajku, aychayki chayman renqa cuerpoyki nispa, y almaykiri mayman renqa nispa payta kharkatispa nerqa. Ñoqa janaj pachaman riy munani nispa. Jinapis ñoqapajqa tardeña nispa, ñoqa ma imapis kanchu ñoqa ruwasqayqa allin kaj nispa, chayrayku ñoqa payman nerqani, imatapis ruway munasun chayqa mana janaj pachaman riyta atinchischu, pero Jesús ñoqanchej nejta tukuy imataña ruwan nispa. Jinamanta ñoqa kay evangeliota payman predicarqani, jinamanta tatayqa salvacionta jap'in. Wawqe masis, ñoqaqa tatayqa wañupun, mamay manchay, tatayqa manchay mamayta munakuj, sapallan karqa, payqa waqaj, llakiypi kaj wakin kutisqa. Jinapis tatayqa imata nerqa? Kunanpis kachun, wakinkuna ninku casarakunaypaj nispa tatayqa nej. Si uj warmichus kanman mamayki jina ñoqa casarakuyman chay rato nispa, mana kanchu allin warmiwan tinkunapajqa nispa. Ñoqaqa nini sapay tiyanaypaj nispa. Tatayqa 70 watakamalla tatayqa kawsakorqa ñoqaykuwan khuska. Karqa wawas madrastrankuwan sufrej kanku, chayrayku payqa aguantakorqa. Tatayqa manchaytapuni t'ukurej y askha tiempota payqa jina t'ukurej. Tatayqa nej, imaynata jina tiyanki chay t'ukuywan nispa. Ñoqa t'ukurej kani kanpis matajchu kani, pero Bibliata ñawirispa juchasmanta orqhowanchisña. Janaj pachaman rinanchispaj Jesusqa pisimanta thaskirispa pisimanta pisi junt'aykun tukuy imata. Imatá ruwan Jesús ñoqanchispaj? Payqa crucificasqa juchasninchisrayku wañun. Ñoqaqa manzana mikhuy, kaki mikhuy. Ñoqa iglesiaman rej kani kanpis, pero masniywan tinkuspa kikillantataj juchallikuj kani, sut'iyaytataj hora piadosaman rispa perdón mañakamoj kani, jinata kawsakuj kani. Génesis, Levíticota askha librosta ñawirerqani, chaypi Levítico libropi taripani pichus sacerdote chaypi juchallikun, congregación juchallikun, jefe juchallikun, uj runalla juchallikun chay, imaynamanta paykuna juchasninku pampachasqa kanan karqa, uj pesachikun chayqa kaypi kasan imaynamantachus jucha Levítico 4 t'aqaypi 27 niwanchis, sichus mayqen runallapis mana yuyasqallamanta juchallikunman Diospaj ujnin kamachisqanta p'akispa chayqa juchachasqa kanqa. Juchayoj kasqanta reparakuytawan apamuchun juchanpaj cuentanmanta uj cabrata, sumajnin kajta mana iman imanasqata. Jinata paykunaqa cabrata ovejata jaywananku karqa juchasninkurayku. Pero Jesús oveja kaspa, crucificasqa kaspa, jina chay llanthuta jina qhawachiwanchis. Kay Unay Testamentopi ka imaynatachus cabra wañun jinamanta jucha pampachasqa karqa. Jesús cruzpi wañuspa payqa imata nerqa? Tukusqaña nispa, junt'asqaña nispa. Chay ruwayta payman qorqa Diosqa, pay kay jallp'aman jamoj wañoj juchasninchisrayku. Chay ruwanata Dios payman qorqa, pay may k'achamantapuni tukuy chayta junt'arqa. Jesús crucificasqa kaspa jinamanta juchasninchista pampachan, cheqatapuni jinamanta kay kamachiyta payqa junt'an. Señorpaj ñawpaqenpi tukuy juchasninchis pampachasqa kasan, kay cheqa kaj kasan kunanqa. Uj chayta arinin sonqo ukhupi feywan chayqa, chayrayku askha graciasta qoyku. Chaymanta qhepanpi ñuqa ñawirej kani, oraj kani. Mana chay sonqo ñuqaypatachu karqa, chayqa ñuqata qhatatisawarqa. Kayqa kasan Espíritu Santojta. Ñuqa mana jinatachu t'ukurisqani, kayqa mana sonqoychu karqa, jinapis ñuqa Bibliata ñawirispa ma entiendey aterqani, jinamanta usqhay usqhayta ñuqa entienderqani Espíritu Santo jinamanta llank'aj ñuqapi. Y kayqa manchay jasa karqa, sumajpuni karqa. Jesús jinalla wanin t'akan, jinata juchasniy pampachan, junt'asqaña nispa. Jesusqa tukuy juchasniyta llimphuchan jinamanta. Chayrayku graciasta ashkha qoyku kaynejta. Munasqa wawqi masis ñuqanchisqa Jesuspa yawarnin nejta jinamanta juchasninchis pampachanchis chayqa Espíritu Santo Diospata ñuqanchispi kasan. Kaymanta ñawpajman Espíritu Santoqa apaykachawanchis. Uchikitanta ñawirinchis Bibliata chayqa mana uqa faciltachu Bibliata entienden qankunapis. Mana pastor uqsupallachu, mana chayqa kay evangelio nejta askha presidentes taripanku salvacionta juchasninku pampachasqa kananta, ministros jinamanta taripanku, askha runas jinamanta juchasninkuta pampachanku. Ñuqaqa manchay gracias qoni kaynejta. Kim Jong Universidadpi tiyan uj runa jatun cargoyoj chaypi, payqa wasiykuman jamorqa, paywan parlarerqayku universidadmanta. Ñuqaqa nima parlay aterqanichu paywan, kay juchas pampachasqa kasqallamanta paywan parlarqani. Payqa jinamanta juchasninta pampachan. Kunanqa qankuna yachanaykichis tiyan. Jesuspa yawarnin nejta qankunaqa juchasniykichis pampachasqa kasan. Qankunaj ladoykichispi qankunaqa mana simiykichis wisq'anaykichischu tiyan chay runa infiernoman rinapajqa, mana chayqa chay runaman ninaykichis tiyan imaynamatachus juchasniy pampachasqa kananpaj. Ñuqaypatapis askha juchasniy karqa, ñuqapis sajra imasta ruwarqani, ñuqa llullakuj kani, ñuqa llulla runa karqani, juchasapa karqani, jinapis Jesús crucificasqa kasaspa tukuy juchasniyta pampachan. Jesusqa juchasniyta pampachan chayqa payqa pampachan, mana payqa ujllatachu ni iskay ni kinsallatachu juchasninchista pampachan, mana jinachu kasan. Payqa cheqatapuni q'alata juchasninchista pampachan. Qankunaqa camisa mayllawajchis, mangata mayllawajchis, mana jinachu chari, camisataqa ujllamanta q'ala mayllanchis yakupi. Qhaqosunpis manapis camisatapis q'alata mayllanchis, juchanchispis ujnejllatachu mayllaman, may jinachu kasan. Jesús cheqatapuni q'alata juchasninchista cheqanyachin, juchasninchista pampachan. Chayta sonqonchispi jap'inchis chayqa, y chantapis la palabrata ñawirispa cheqatapuni. Juchasninchisqa pampachasqa kasan. Qankuna chayta creeyatinkichishchu? Tukuy sonqoykichiswan kayta creenaykichis tiyan. Kayqa askha runas tiyan juchasninku pampachasqa kasan Jesuspaj yawarninta paykuna cheqallanta ripusanku. Qankuna qhawankichis mana juchasnin pampachasqa kasqanta chayqa parlay munanchis paykunawan, pero mana allin ruwaqchis chayqa imayna kanqa nispa wakin kutipi ñuqanchis p'enqakunchis. Pero tukuy imata saqespa wajnejman imaynatachus juchasninchis pampachasqa kasqanta hinata willarisun, hinamanta Bibliata kicharisun Espíritu Santo Diospata qankuna qhawankichis imaynatachus llank'arisqanta. Qankuna nejta 1, 2, 3 y 3 4man chayankichayqa 5man chayankichayqa qankuna ama aguantay atinkichischu. Ma hamuchu mayqen runatapis hap'imunankichis parlaymunankichis, pero qallarimunankichis chayqa qankunaqa t'ukurinkichis pantasaq chay imayna kanqa nichus entiendechikusaq nispa, pero uj kuti iskay kuti ruwankichis chayqa runasqa hinamanta juchasninkuta pampachanku. Runamasis, qankunaqa mana kayta qhawarinkichischu. Qankuna nejta uj runa juchasninta pampachan chayqa mana payqa infierno ukhumanchu rinqa, mana chayqa hanaq pachaman. Kayqa manchay k'achapuni kasan, manchay glorioso kasan. Tukuy sonqowan paykuna juchasninku pampachanku chayqa qankuna imatapis ruwaychis chayqa chaypi runas tiyan juchasninku pampachasqa kasan. Chayrayku ñuqaqa ñuqa askha runasman parlani Apcotonpi chaypi kasaspa chay warmi manchay fumaj hinamanta paypis juchasninta pampachan, chay uj kaj mamapis juchasninta pampachan, ajinamanta mana runawan apanakuychu mahinachu kasan, mana chayqa Diospaj sonqowan ujlla kanchis hinamanta allin apanakunchis. Chaypi manchay k'achamanta kasan, hinamanta iglesiapi kawsakun chayqa manchay k'acha glorioso kayqa kasan, bendecisqa kashan. Diosqa chiqatapuni munakuwarqanchis ñuqanchista, munakuwanchis, Dios munakuwanchis. Hinapis Jesús crucificasqa kaspa payqa juchasninchista pampacharqa. Biblia ukhupi hinata chayta ari ninchis chayqa sonqonchis ukhupi feywan Jesús yaykun ñuqanchisman, chaypi qhawarinchis imaynatachus hatun kasqanta. Ñuqaqa Jesús ñuqa ukhupi tiyanan manchay k'achapuni kasan, kunankama llakiykunaspis chayamuwan, mana atikuna imas chayamuwan, hinapis Jesús junt'an ñuqapi chayqa manchay k'acha kasan, manchay k'acha kawsaypi kawsakunchis. Kurajña kani, chuchaypis yuraqstuña, kurajña machuña kani. Hinapis Dios qowan saluta y ñuqa hamuni kay chimpayman predicaj uj phanita sayta atinida kayqa manchay k'acha kasan. Chayrayku graciasta qoni. Dios saqewan kay kawsayta. Ñuqa 115 watakama kawsayta munayman. Amén. Pachi qoykichis, amén nisqaykichismanta ch'awkiyasallaykichis, pero chay p'unchaykama ñuqaqa munani wañuyta kay evangeliota predicaspa qankunapis kunan imapis kachun 50, 60, 80 qallariychis. Manaraj juchasniykichis pampachasqa kashan chayqa taripaychis, y tarinkichisña chayqa qallariychis testificayta, manchay kallpayuq kankichis. Uj runa ñuqa nejta payqa salvacionta taripan nispa hinamanta juchasnin pampachan. Chay k'acha almaqa nispa salvacionta hap'in, hinata qankuna nejta mana imapis kashanchu iglesiaman hamuspa graciata taripaspa qankuna nejta kanqa runa salvación taripajkuna kunamantapacha qallariychis. Qankuna tinkukichis chayqa ama allintachu ruwaychis, imaynatachus Jesús wañun cruzpi juchasninchisrayku y chay wañuynejta juchasninchista pampachan. Qankunataq Bibliata kicharinkichis, ñawiriy qallarinkichis, chayqa qankunaman yaykun. Y qankunaqa predicaj, evangelio predicaj kankichis. Ñuqa chay chhika runasman predicani, a veces ñuqa waranqa runaspa ñawpaqenpi, waranqa junu runaspa ñawpaqenpi ñuqa parlani. Ma yuyariy atinichu tukuyta, pero ñuqa nejta askha runas salvacionta taripanku y paykunawan tinkuspa wañuspa manchay k'achacha kayqa kanqa. Niraj janaj pachaman ripusanichu, jinapis kurajña kani, chiqapuni qayllaykamushaña ripunay janaj pachaman, jinapis ñuqa kusisqa kasani. Llakiykunapis tiyan, ch'ampaypis rikhurinpuni, jinapis Diosqa kawsasqa kawsasan ñuqa ukhupi y ñuqanejta runasqa juchasninkuta pampachanku. Qankunapis pastor Oxpar jina suyani qankuna nejta salvación runas kay palabrata uyarinankuta, salvación taripanankuta. Amapis allinta predicaychischu, uj kuti, iskay kuti, kinsa kutipi, chaypi runa salvación taripanqanku, paykuna kusiypi kanqanku. Ñuqa munani k'acha kawsaypi kapunaykichista y askha almas janaj pachaman chayamunankuta. Kaykama compartisunchis. Finish.